Goşdarê ma, goşdarê erdaye. Şima rê Yasna 3:25 ra vacê Avesta, qesey Avesta estê. Eno hensê Yasna 3:25 Avesta ra yeno şima ver. Şima nika huyî ra persenê, ma rê se Avesta? Ma rê se hona Farsî? Se esto Avesta? Se esto hona Farsî ya? Şima huyî bîya hew, hen, hewet, hewwat persenê, pers kenê. Na ez şima ra vacî, bingê Avesta, bingê hona Farsî vewrî rê, vewrû ra yeno, yanî vewrîyê ma pa esto. Vewrîyê ma tey esto. O manayo şima Avesta hem hona Farsî wunerê, muserê. Nî vacî, nî qisey vewrîyê 10,000, 10,000, 10,000 ra serî ya verî, verî ra yenê, anu, anika. Ey ra o manao şima mavênê Avesta, mavênê Zazakî gere ho ho vînerê, weş vîr kerê, weş manaya Avesta muserê, sinarê, seserê, şeş kerê. Eno henseya şima mavênê Avesta Zazakî vînenê, şima vînenê senî Zazakî vewrî ra yata nika, heta nika vurîyeta. Yanî vewrîya aferim Zazakî, aferim Avesta, aferim hona Farsî. Yanî hîrêmî, zonê ma yê hîrêmî, jumî bîya, jumî ra dûr, yanî apara nîyê. Yanî bingê Zazakî wurnî bîya esto, yanî wubî bîya esto. Rew şune usîn, zot, Zazakîya zot esto yanî. Zowtê ey ma rê esto yanî. Zowtar. Zowtar, zot yanî. Zowt kenî. Yanî şima emin kenê, zowenê, zibenê yanî jê hêgaya gureno, şima zibenê ey, zowenê ey, yanî şima veyndanê ey yanî. No zowt, zot û zoweno, yanî şima rê zowt keno, şima rê zeweno yanî. Zeweno, zeweno û weşino yanî. No zowtar taw vaj verî ra yeno yanî, zowt uca ra yeno. Yata ahu wayîrî yo, zawta fira me mirute. Eno rişo verîna, yanî Avesta resmo verîna vacîyeno yanî. Riş Zazakîya ewroyîno yanî. Şima vînenê yata ahu wayîrî yo, no yata Zazakîya ewroyîna yewut o yanî. O yewutê mi, o yewut mi vono yanî. O yewuta mi vono, yeta mi vono yanî. O yetê min o, yanî o hama min o. O zey min o yanî. No yata hino ya. Yata ahu, ahu Zazakîya ewroyîna, ewroyîna hem ayerena. Homa o. Yanî hume, haoma, home, homa. Nî ca ca Zazakîya ewroyîna vajîyenê yanî. Şima may pîra, pîra may ra zaf guşeto, zaf goşteto yanî. Î huna huna vonê, vacenê. No ahu o yo yanî, mavênê şima vînenê, ahu Zazakîya ewroyîna hume, haoma, homa, heno yanî. Wayîrî yo, wayîrî yo, yanî yata ahu wayîrî yo, yanî yata home wayîrî yo, homa, homa wayîrî yo. Eno şima vînenê tawo hîra wo yanî. Wayîrî yo, yanî wayîrê zafî mana yo yanî. Şima gere neyî, yanî hew zûnerê û manaya, jû mana wayîrî yo, yanî zey wayîrî yo yanî. Wayîrî yo şima vînenê ca ca mana Homayî tey esta yanî, pa esta. Ay pa esta. Wayîrî yo yanî o wayîrê key o, o wayîrê hîrê banî yo, o wayîrê hîrê keyneyo. Keynoyin o. O wayîrê hêga yo. Yanî, mana deyîmi, o, yanî esmer, ray esta, şima şinê vireynenê yanî. Şima se vireynenê? Şima şinê meydon çîmî herînenê, verînay vireynenê, ora tepîya herînenê yanî. No vireynenê ana mana pa esta yanî, ana mana vînita yanî. Yanî safînî şima zunenê, usîn Avesta yanî, u pa Avesta. Yanî pa Avesta gurenê, us Avesta gurenê, usîn Avesta gurenê. Şima ana mana vireynaye, yanî yata ahu wayîrî yanî. Yanî di mayê mana pa estê, wirnî Zazakîya ewroyîna estê. Na wayîrî yo şima hem pasîf vînenê, yanî pasîfê taw hîra yanî, hem şima taw hîra vînenê yanî. Yanî di na ye î î ya yanî, Avestayê yanî. Î î ya, hem pasîfî tey estê yanî, vindeterî tey estê, hem aktîf o yanî. Di taşê ci estê yanî, pa estê yanî. Zawta, fira me, mirute, yanî zawta. Na mana, yanî zot vîneto, zowt yanî, zowtar, zawtar yanî. Mana, aynîya mana esta, taw vac verî yo yanî. Ma ney gere vîr kerê, yanî zawenê taw hîra wo, zawenunê taw aver o, zawot, yanî mi zewt, mi zewt, mi zewt, yanî o zewt, o zewt o yanî, a zewta taw vajo verî yo yanî. Verî yo yanî, vereto yanî. Taw vajo verdiro yanî. Zewta uca o yanî, vera, fera mi, mirute yanî, vera mi, mirute. Mirute, şima zunê o mirawot yanî. Mirawot, yanî reşber hêgaya gureyno, o mirawino, mirawot pitra yanî. Yanî veyndat pitî ana mana wa. Yanî fira vera o, ne ve, ef, şuna us, fe yanî. Şuna us fe. Şima vînenê Zazakîya ewrine yewta home wayîrî yo, zewta vera mi mirute. No fira vera yanî, usîn jumîn şinê yanî, wirnî uncî, yanî fina Zazakîya eyroyîna, ewroyîna estê. Şima vînenê, mabênê wirnî, yanî Homa, Ahu, vispayî, yanî herûyî, pêroyî, hama peyê, zey peyê, yanî yewtayê, yanî yewtê peyê, yanî yewê. Teyna em esto yanî, no Homa, no Homayî, Haoma, Homa, Avestayî esto yanî. Ratu vono yanî raspî vono, raspî, ratu vono, yata, no rişo dîyim o yanî. Ahu wayîrî yo, yo, zawota, fira me, mirute. Şima vînenê naya vernam yo yeno ci, no yo, yanî zey hema o yo yanî. O, yanî vernam o, emin o yanî, ez şima ra vajî, zey ho yo yanî. No nayeme venginî usîn jumînî şinê. Gegane visîyenê, şima ney zonenê yanî. No emin o yanî, nero yanî. Nero yo, vernamo hîrim nero yanî. Yewero yanî, juyero. Yanî yo zawta fera me mirute. Yanî ney şima vînenê, yanî payît vaceno yanî. Emin o payît vaceno, vono yanî. O aseno yanî, ratu aseno. Yanî zawtar vono, ratu payîtî aseno yanî. Payîtî aseno, no vono, vono yanî. Zawtar, yanî rişo hîrime, ata ratuş aşacit, haja fira aşawuwa, vidvaye mirawotu. Yanî ata, no ata fina Zazakîya ewroyîna esto yanî, uyîta yanî, uyîta, uyîta yanî. Ey, yanî ey huyîtî ma ra vat, ey ata vana ma ra vat yanî. Ey uyîta vat, ata vat. Na mana nê ata esta yanî, fina oncî esta, ata yanî. Ratuş, şima eşenê zey eminî vajê yanî, yata, ata yanî, ata, Ratuş aşat şacat, fira aşawa vidva mirawtu. Yanî yata, ata, uyta yanî, ata. No mana eminî esto yanî, îta, na manayî pa asta yanî. Yanî uyta, o uytî vuno, huytî vuno yanî. Ratuş, ratu o yanî, ratu, ravî yanî. Ravî yo. Aşat cit, aşat cit haca fira aşawa vidvaye mirawotu. Ratuş, ravî, aşat cit, aşa ro yanî, aşa, aşa, aşat cit. No aşa cit şima vînenê fina zafî mana pa estê. No hama aşa vînito yanî. Yanî pê raşatica yanî, raşt yanî. Raşt, raşt cit hacîya vera raşawa vidva mirawotu yanî. Ratuş yanî ravî, raşt cit ca fira raşawa vidvaye mirawotu yanî. Vidvaye û vidvinu, yanî vidvi vuno yanî, o vidvi ma ra vuno, o zanayîş ma ra vuno yanî. Vidvaye yanî, o vidvino yanî. Vidvin yeno ma het. Yanî emrîyunî şinê eminî key, şinê çê, çê, çê şinê, yanî vidvin yeno, vidvi, vidvin yeno îno het yanî vidvi. Yanî yo wayîrê vidvî yo yeno îno het. Vidvin yeno yanî, vidvi. O wayîrê vidvî yo yanî. Yanî zana yo yanî, zanayîş o. Yanî aşawa, na aşa fina, yanî wayîrê di mana ya, mana yew aşa, şima zonenê aşa, aşa, haşa şima, o hên mevaco. Aşa mana, yanî minî ya. Yanî çîyo huna şima razenê, razenê hêgaya. Şima emin ke ey raş kenê, rasenê yanî. Razenê, razerenê. Şima ey peynîya vonê yanî no aşa o yanî. Yanî raşt o yanî. Çîyo raş kenê o yo yanî. Na mana pa esta, mana aynî mi raşt yanî rast. Yanî hem mana nam pa esta, hem mana sifatî pa esta yanî. Raşawa yanî raşawa, vidvaye mirawotu. Şima nika ino enseya, yanî yasna 3-25a mavênê Zazakî hem Avesta vînit. Yanî qey Avesta Zazayû rê mana, yanî qey, yanî teyna het DNA ra nê, yanî het manaya raştî ra nê, manaya berzî ra nê, manaya zonî ya yanî, mavênê zonê ma tey esto yanî, esteyê zonê ma tey esto yanî, rêça zonê ma pa esta yanî. Ey ra şima zonê huyî Avestayî ra yî musenê yanî, vîr kenê, sesenê, sinenê yanî. Yanî şima vispî ma pêro vacê yanî qeseyê eno henseyê yasna 3-25î şima vînenê Zazakîya heyroyîna estê. Yanî mavênê Avesta hem Zazakî şima eno henseya vînit. Şima pêro vacû vîr ra vimarê yanî. Vîr ra vimarê, muserê yanî, vimuserê. Visinarê, şeşkerê yanî. Yanî hem vernamî pa estê şima vînenê, hem taw, taşê, yanî formê taw vajî verî pa estê, tey estê. Şima ino weş hew vîr kerê. Eno henseya şima mavênê Avesta Zazakî vînenê. Aferim Zazakî, aferim Avesta, aferim hona Farsî.